kali tidurnya. Wah, dia bobok manis guys. Lihat itu guys, cantik tidurnya guys. Kalau boleh tahu mimpi apa ini ya? Apalagi yang ini, satunya ini. Wah, tidur guys. Lihat tangannya guys. Tangannya ini. Mimpi apa kira-kira ini? Wah, satu jam lagi lebih dekat. Cantik ya tidurnya ya, manis gitu. Tapi dia tidak ngorok guys. Tidurnya itu tidak ada suara, tidak ada ngorok-ngorok kayak manusia guys. Enak dia tidur, udah pada kenyang ini. Coba kalau lapar nih, begonggong. Mimpi apa ini? Saya tidak berani ganggu ini guys, tidak berani ganggu dia tidur, takut dicakar. Soalnya dia kalau diganggu langsung saya dicakar guys, gak berani aku.